Pasobra práktikamente bo ta papia di un begroting den wei ku ya práktikamente a ser uitgeput kaba. El a ser usá, pero ya formaliteit bo tin ku terminé kompletamente pa asina ei e diensten, pero tambe sigur e minister korespondiente no tin e ministeriële verantwoording ku debe ser. Ke men ta tin hopi betoog. E ta bisa hopi betoog bashí tambe, pero na final di dia bo tin ku respetá kada hende nan papia i naturalmente la bai nètjes i lihé. I nos a yega na final i un lei ku a wòrdu aseptá unánimamente den parlamento. Ya, nos tabata tòg ku señor Santos Nascimento erekshoná algun parti. E ta sinti ku tin sierto kaminda bo no aktua bon. Bo tin un reakshon riba dje, mesora? Bon, den ki aspekto asina? Pasobra mi no a sigui. So señor Santos m'a wak den e ora ku el a hiba palabra, e loke yama pa mi trabou, dus mi no sa ki e por a deklará pa foinan. Ok, tambe bo a vota un kontra di un moshon di avp. Bo tin bo motibu pa esaki sigur? Sí, sigur ku sí, pasobra hopi di moshonnan ora bo a bon bo ta vota voor òf kontra, pasobra mi a vota un tambe voor, ke men na final di dia esun ku mi a vota kontra pasobra ta tin sierto konan den mi konsepto e verwoorden ku no ta kuadra, ke men e momento ei unda ku bo ke sinta den maneho di un gobièrnu tin ke fasioso bo ta parlamento ke ta parlamento, e koleganan a motivá nan, mi a bisa nan esei i nos di frakshon ta respetá kada ken su votashon. Pues i bolbiendo bèk lokual dos nasimentos, mi no sa kiko ta referí na dje, pero mi ta kere mi ta hasi mi trabou mas mihó posibel. E awor si ta pone orde, pone regla, ya, t'esei nan tin ku biba kuné, t'esei e ta mi salida, punto di salida, i mi ta kere una bes ku nos e djaluna awor, e ora mi presentá e lei di screening ku mi mes a traha, lo mi duna un uitlating tambe kompletamente, un relato kompleto kiko tur mi a bin hasi komo presidente.